Hais lus mas, xeeb cov hluas nraug hauv no, los nrog tus muam no noj qab, nrog me nyuam hluas nkauj, cov no yog me nyuam tab sis tau yog maum nyuam. Peb khaws tim kev, peb khaws tim kev los. Tso YouTube tiag os. Hais lus, hais cas los tau. Tshaib plab dua no me, no, hais tias. Tus no ne, tus no ne, tus no noj, noj tsuag sab qab cas. Aib pem twb ob diav aib no tsis tau noj li, aib no noj tsis yeej aib pem li. Tsa tais kiag nkawd. Ob tug no yog ob tug sib xeem noj mij. Tus no yeej 500 los, 500, 500 nyiaj kij. 500 kij dollar. Noj qab tiag ob tug no. Noj quaj noj quaj yog. Tuaj yog leej twg xav noj ces tuaj Xiav Khuam rov qab nrog ob tug no noj, ob tug no ob tug nyuam poj ntxoog noj nyob Pham Kheb os. Tsis tau txawj noj mij ob tug nyuam poj ntxoog no.